Swachh Bharat Abhiyan ager dung, so ngolu ager gerkapé gídung, ngoluké duty poridak siro. So ngoluké civil defence party, CD party sé gíku. Finally ngolu office gípítakbong, gípínggel supak ngolu front gíyebong. So ngolu office so first pé gíapong gelam, so front so ngolu gípopai. Gígelampa ngolu ager dém gerpai, supak ngo gítakbong. Odokké sé kato civil defence, mane ngolu CD volunteer hoi. So ngolu first pé sir buluk dutung, office sém buluk dungko dakko sém ngolu supak first pé mopupoi. Sé mopungam gelampa ngolu kéíkíríbém among jitu sé building uporotu building kéík beledik letera jabor jutor dusum ngolu édém mopungkap gíye. Odokké ngolu édém mopungkap gímangopé upor sokké mane mopupopé émna sé sir buluk dutung ukum ara sém ngolu mopu bipodung. So sém mopung gelampa ngolu bulu kéíkbém mopungkap gíye. Silo ngoluké déko mépopénam din pídung baru. So ngoluké sir girja sin gípénam mé, piragum manage payebong. So Swachh Bharat Abhiyan sok légapé sin ngolu so sir bulu punda émpé ngolu duty dém supak manage gelam girja sin gípayeko. So ngoluké Swachh Bharat Abhiyan, so supak ngoluk party kam sampok péladung so ngo sin. So ngoluk ager gernam sin ajik kapotok kap gerdo som. Group group dé gerdung, DC office so gídíko sé group sé, sé kapo DC office kolokké kasabna gítok, ngo tolopé video dém tosabompé. So sé DC office kabomna gítok. So tolopé édík araidang, tolo appíng dé staff dé silo, appíng ager gerladung silo. Safai Abhiyan. এইটো আমাৰ বাইদেউজনী। ঐ, ডিউটি পৰিছে ন? অ, বাইদেউ, ডিউটি পৰিছে ন? ডিউটি পৰিছে ন? Sé Aaron, Mister Aaron Doley. So bísin supak Safai Abhiyan bísin idung, ngoluké CD, DC sir, bísin Mirza sir, bí mobile lo. So DC sir, ngoluké DC Deputy Controller, DC situ Civil Defence dok, DC dé, sé ngoluké sir bí, Nabajyoti Goswami sir, Mirza sir, so Jayanta sir bí, bolo gísang hono, so Nayanmoni, ngolu appíng gídung. Idé gate dé, Office of the District Commissioner, Jila Ayukto Karjalay, kato North Lakhimpur Jila, odokké sé gate dé, sé bair gílenam gate dé. Sé gate sé majjoko léngkan popé nolu, bair som, lamté som, kapoto. Né. Sé gate sé police dung. Idé gíang punanare, Allah kato, district Swachhata Abhiyan Jila Ayukto, odokké idosém bolok gítok gíla, jitu ngoluk ager gertí dé idé side. Mane appíngké aga ké office pun pun do, ta appíng dé group dé ager dém gerso ngoluk office pun dé idé. So appíng ager do busy dung, mobile video to onu tol dung ngoluké Jayanta sir. Idé ngolu jabor buku dung. So ngolu girja bí gípénam mé, supak ngoluké ayir sé besi kamabong gípayekubong. Swachh Bharat Abhiyan appíng kam safai korbo lage ngoluké. So girjam sin gíkabong, girja gígel gídung kubong, so ngo kangkin kébang dok dukpayemna gíkumé ta idé police dung idok dukpat momang émpil ngo side kolok supak duk duk dukpoiku. So ngo side sok dukdung kubong sé ngoluké kangkin kébang center, kangkin kébang patiko dé. So siro ngolu kangkin kébang so gíla tomang. Sékséko ngokíng kampé gílama pungkasang so nolu comment box do bilang, sékséko gílama ham ngo Lakhimpur center kangkin kébang patiko ruing duda émpiraku ngolu gíla tomang. Yumé do gílang yeson so gílamílo appíng réngsulapé, odokké so Ngolu kangkin kébasa ajok émpé gílamangém Roing sokké kapopé, Roing sokké ajik gíangé légla kapopé sa I Love Lakhimpur Triyag Khetra dé. Idé gate gíang kodé ngolu supak kangkin kébang araso mane okkom kap solindon ajak kangkap gíapopé. Idé gate bardokké gíang kodé, odokké so arasém kapolai, aranglé kap kap kapso solinduji. Odokké arasé bélé hotel ko dung bétépangné, odokké so sé tani mímbír sísa nyame mímbír kídí idé tedla dungkodé. So ngolu gan monamko ajoko idokké tallík polai. Odokké ngolu sé video sém kapolai ajako. So, oi monamém sin tattakbong, odokké ngolu supak gíyekubong, odokké idé gate gílendungkubong, odokké so supak dek yame mímbír gíal gídung, ngolu odokké sé video sém sogong ko kelapo dubong, sé anan YouTuber gíadu, odokké video sém appíng like, comment, share bilang, odokké bye bye.